Tassa ingerlaqqilerpunga Amnesia The Dark Descentimi, tassani ima kingullermi toqugama, tassami naaginnapajunikuugakku massakkut toqunaveersaassuunga. Malinnaalluarisi. Uannut inguma uanissua. Hallo. Fuck. Uliusipaarlugu. Uliusipaarlugu. Uteqqippoq. Okay. Uteqqippunga, qaa inuk. Taava uanima unganngitsoortungaani uani takunikuugakku. Uuliaqarami. Yes. Tinderboxeqarlunilu. Yes. Sooruna. Just like Regent's Park. 2nd of August, 1839. 3 hours later. They are dead because of me. Okay. Yeah. Yes. Yeah. Kisianni misigilaarpunga. Tigusisaqattaarpunga. Atortussaagakkit arlaannik. Sooruna ikumaterusaariga. Qaa inuk. Unami taava atorniariga. Okay, maani tamakkerunarakkit. Maannalaarpunga qaamasumut. Toqqoqqajartulaarlunga. Aamma pissanganarsippaluttarami. Uanngaanniit una anillattoq. Kisianni uummaarnikuunnginnama suli. Qaa. Haa, toqqissiallanneq maaniilluni. 3rd of August, 1839. A few moments later. Just in time. Okay. Apuussimavunga. Naamik, naamik, naamik. Atoqqagaluarpoq. Una, naak. Sumippa, una. Ingerlaqqinnarit, inoqanngilaq. Taanna atorsinnaassuara arlaatigut syreq tigusara. Immaqa taakku parnaaqqasut ilaat imaattulaarlugit. Hallo. Unaanngilaq. 11. Kititerilaarpunga. Naasimanngilaq. Taamaalilaarpunga. Maanna. Sooruna matungikkit. Yes! Yeah. So you used the drain sewers as a means of transport? Yes, they were built to divert water from an underground spring and are quite spacious. It seemed only natural to incorporate it into the overall structure. But we won't be using it. Not today. The flow is seasonal, and when the spring runs dry, the damp tunnels produce a rather poisonous type of fungi. There is an antidote, of course, but we won't be bothering with it today. Come, this way instead. We're almost there. Okay. Antidote taanna uanga nassaariniartussaassuara. Toqunartoqaramigooq. Aja. Angerlaannaraluarumami ajussagaluarnerlu. Okay. Arlaannik uuliamik taava pisariaqartitsivunga. Ai. Nej. Aja, nuannarinngilara imeq. Okay. Sumimita tanissuа. Arlaannik tanitassaarpasikkami. Oh. Nå, uffaraarlugu. Okay, uffaraarlugu. Nice. Uneerl. Taava. Taanna. Qaa. Aa, okay. Yes, paasivara. Yes. Woo. Control room. Jee, qaamasooq. Herbert, how did we find this place? An old friend back in Algiers gave me a map. Why isn't he with us? Didn't he want to come? He wanted to, Daniel, but things don't always turn out the way we planned. Okay. Qanorluunniit una arlaannut atussooq, taamaalimuma. Oj! Nikisissinnaanngillat. Tinderbox. Naatsuarpara toorsinnaanngilaq. Sumut ikkunniartoq? Okay. Oh. Okay. Ikkussinnaanngilaq, ikkussinnaanngilaq. Ikkussinnaanngilaq. Taava tassa uku kivittarput. Okay. Aja. Pappiliaqarsimassaaq. Nikisissinnaanngorussuakka tamaat taakku. Soorlu imaattoq atorlugit taanna ajortorsuaq ima pussussinnaanngikkiga. Maqaliaq imaatillugu. Tinderbox. The work I've put into is unequal, but it is not of any man. A few moments later. Haha. Ikkussinnaanngilarooq. Ikkussinnaanngilaq. Ikkussinnaanngilaq. Qoyarpara. Ikkussinnaanngilaq. Qujanaqaaq soorlu maani imatut malersortinneq ajorami. Imaattumik ingerlaqqissinnaassanngikkaluarpoq. Ai. Okay. Manna suli. Immaqami imaalior. Assut. Taa. Uuma tunngaviuk. Kisianni qamaniittut imaattoorsinnaagunarpara. Soorlu immaqa nikissinnaanngitsut kuunngillat. Illuatungaani. Qamaniusimassaaq. Oj. Uku aamma oqqissimanerlutik. Suli tappik. Suui. Qattukkinga. Ai. Spillerusaaginnaavippit? Ja. Ai. Qanormaa spilliatilik? Amnesia. Kisianni Amnesia qanoq. Nå, kisianni ila tullianimaartoruna eqqarsaatigeriarakku, tulliani filminut tunngasumik immiussissamaarpugut. Ja. Taanna sulaarisinnaaruttorput. Spillerunnaarlutit. Ja, ilaanaqaaq. Yes, torrak aamma ersiortut nallinnaqaat. Ja. Nå, kisianni ila filmimut tunngasunik tulliani aallakaatitsissaagut. Ja. Taanna pissanganalaartorujussuuvoq. Ja. Aamma qilanaartuutigilaarsinnaavarput. Ja. Una qilanaartut takulaartigu. Taava una ilanngullugu, ilanngullugu. Immaqa uanngaannersinnaavugut. Nå. Hans Lynge kiani. Ja. Taamaallaat una ila. Tassa. Taamaallaat. Action. Anfasinuma ammooqqava? Ammooqqava. Action. Soorlu immaqa uaniittupasinnaavarput suna. Nå, pingasunngorpat tulliani takussuugut. Bye bye.